Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Mindy Utari, mahasiswi Universitas Medika Suherman, program studi sarjana keperawatan semester 4 dengan NIM 02031965. Di sini saya akan membuat video simulasi mengenai implementasi intervensi dari asuhan keperawatan dengan kasus Mycobacterium tuberculosis pada anak. Di sini, implementasi intervensi yang akan saya gunakan yaitu cara untuk melakukan batuk efektif dan cara untuk melakukan nafas efektif. Video ini untuk memenuhi tugas komprehensif klinik keperawatan anak yang diampuh oleh Ibu Nurse Beatrix Elizabeth SKEP MKEP, Ibu Nurse Yulidia Nur Pratiwi SKEP MKEP, dan Ibu Nurse Mila Sartika SKEP MKEP. Pertama-tama, saya akan menjelaskan terlebih dahulu apa itu TBC. TBC merupakan tuberkulosis infeksius kronik yang biasanya mengenai paru-paru yang disebabkan oleh Mycobacterium tuberculosis. Nah, biasanya bakteri ini ditularkan oleh droplet nukleus. Nah, droplet yang ditularkan melalui udara dihasilkan ketika orang terinfeksi batuk, bersin, dan berbicara ataupun bernyanyi. Tuberkulosis paru itu sendiri merupakan penyakit menular yang disebabkan oleh kuman tuberkulosis Mycobacterium. Yang sebagian besar kuman tuberkulosis menyerang paru-paru, namun dapat juga menyerang organ tubuh lainnya. Nah, tuberkulosis pada anak merupakan penyakit TB yang terjadi pada usia 0 sampai 14 tahun. Nah, biasanya pada anak di bawah usia 5 tahun mempunyai resiko lebih besar mengalami progresi infeksi menjadi sakit TBC karena imunitas selulernya belum berkembang sempurna atau imatur. Di sini juga saya akan menjelaskan sedikit VOC yang terdapat pada kasus TBC. Yang pertama-tama, droplet nuklear atau dahak yang mengandung basil TBC, Mycobacterium tuberculosis ini dapat bersumber dari luar ataupun dari dalam. Nah, yang bersumber dari dalam itu bisa merupakan dari faktor usia. Lalu, apa sumber faktor dari luar? Nah, yang pertama itu ada faktor toksik atau alkohol atau merokok. Jika pasien TBC-nya itu pada usia anak-anak, mungkin saja ia merupakan perokok pasif atau sang anak banyak menghirup asap rokok dari lingkungan sekitar. Lalu yang kedua ada sosial ekonomi yang rendah. Yang ketiga ada terjadinya gizi buruk. Lalu yang keempat karena terpapar penderita TBC di lingkungan sekitar. Ya, dan yang kelima yaitu lingkungan yang buruk, sehingga menghasilkan kurangnya informasi dan terjadilah defisit pengetahuan. Lalu dari droplet nuklir basil TBC ini sendiri dapat menyebabkan Mycobacterium itu menetap atau dormen sehingga membentuk sarang tuberkulosis pneumonia kecil atau sarang primer. Lalu dampak yang terlihatnya apa? Seperti batuk dan bersin. Nah, Mycobacterium menetap ini dapat dihirup melalui paru-paru, atau batuk dan bersinnya itu dapat dihirup melalui paru-paru sehingga terjadilah imunitas tubuh sang anak menurun dan terjadi resiko infeksi. Nah, ketika Mycobacterium sudah membentuk sarang tuberkulosis, maka ia akan masuk ke bronkus. Nah, ketika dia sudah masuk pada bronkus, kemungkinan yang terjadi di situ akan terjadi infeksi yang menyebabkan peradangan pada bronkus yang disebut dengan melais atau anoreksia yang menyebabkan BB pada anak dapat menurun dengan drastis karena faktor dari awal di atas yang sudah saya sebutkan, yaitu faktor dari luar, salah satunya gizi buruk. Nah, sehingga defisit nutrisi pada anak dapat menurun. Nah, dari peradangan pada bronkus ini, sang anak itu akan
mendapatkan rasa batuk yang dahsyat, sehingga memungkinkan pembuluh darah dapat pecah. Nah, dari peradangan pada bronkus ini, maka akan terciptanya sekret kental yang dialami oleh sang anak. Maka jika sekret sudah kental, bersihan jalan nafas pada anak sudah tidak dapat efektif kembali. Nah, selain bronkus, maka dia juga akan masuk ke rongga pleura sehingga menyebabkan infiltrasi pleura dan terjadi gesekan inspirasi yang menyebabkan distres pernapasan. Lalu kemudian akan menyebabkan nyeri akut atau bahkan bisa terjadi batuk darah. Selain memasuki rongga bronkus dan pleura, maka hal lain yang dapat terjadi itu salah satunya infiltrasi setengah bagian paru yang menyebabkan sesak nafas yang dialami oleh sang anak, sehingga terjadilah ekspirasi dan gangguan pertukaran gas. Lalu pengobatan seperti apa yang dapat dilakukan pada anak penderita Mycobacterium tuberculosis atau TBC? Nah, pengobatan tuberkulosis pada anak ini diberikan dalam bentuk kombinasi minimal 3 macam obat untuk mencegah terjadinya resistensi obat dan untuk membunuh kuman intraseluler dan kuman ekstraseluler. Lama pengobatan tuberkulosis pada anak ini bisa mencapai 6-12 bulan dan pemberian obat jangka panjang ini bertujuan untuk membunuh kuman serta mengurangi kemungkinan terjadinya kekambuhan di kemudian hari. Nah, pengobatan tuberkulosis pada anak itu sendiri dapat dibagi menjadi 2 tahap. Tahap yang pertama merupakan tahap intensif. Nah, tahap intensif ini dilakukan selama 2 bulan. 2 bulan pertama ini diberikan minimal 3 regimen obat tergantung hasil pemeriksaan bakteriologis dan berat ringannya penyakit. Lalu tahap lanjutan yaitu tahap yang dilakukan selama 4-10 bulan selanjutnya. Nah, ini juga tergantung hasil pemeriksaan bakteriologis dan berat ringannya penyakit yang dialami oleh sang anak. Adik tangannya bisa begini. Nah, tangannya di perut. Lalu ikutin saya ya. Adik tarik nafas dalam sebanyak 3 kali. 1, 2, 3. Nah, lalu selanjutnya adik coba tahan nafas selama 3 detik. Yuk. Tarik nafas, tahan. 1, 2, 3, hembuskan. Nah, selanjutnya adik tarik nafas lagi. Keluarkan. Tarik nafas selanjutnya. Adik batuk ya yang kencang. Bengkoknya akan saya dekatkan ke sini. Ayo tarik nafas. Lalu batuk yang kencang dan keluarkan sekretnya ke sini. Nah, baik. Sudah keluar ya adik sekretnya. Buang ke bengkok. Lalu adik boleh minum. Baik. Jika sudah, bersihkan dengan tisu. Baik, buang ke bengkok. Baik adik telah melakukan batuk efektif dan sudah mengeluarkan sekret yang mengganjal di pernafasan adik dan juga sudah melakukan teknik nafas dalam ya. Bagaimana adik? Sudah lega? Sudah. Baik. Untuk selanjutnya pemeriksaan akan dilakukan kembali. Untuk saat ini pemeriksaan telah selesai. Jika adik butuh bantuan, pencet tombol di atas kepala adik. Jika tidak, orang tua adik suruh ke ruang perawat ya. Baik, jika begitu, suster permisi ke ruangan dulu ya. Selamat pagi. Apa benar ini dengan adik-adik? Perkenalkan,
Lestari yang bertugas dari jam 12 siang sampai jam 8 malam. Adik, di sini kakak akan melakukan teknik batuk efektif dan nafas dalam untuk adik ya, yang bertujuan untuk membantu adik melancarkan pernafasan dan mengeluarkan sekret yang ada dalam tubuh adik untuk mencegah terjadinya infeksi. Untuk waktunya sekitar 5-10 menit. Apa adik bersedia? Baik, jika bersedia, saya akan menyiapkan alatnya terlebih dahulu ya. Baik, alatnya sudah ada. Saya akan mencuci tangan terlebih dahulu. Baik, selanjutnya saya akan memakai handscoon. Jika sudah selesai pemeriksaan, kita membuka APD, buang ke bengkok. Satu lagi, buang kembali ke bengkok, lalu kita mencuci tangan kembali. Baik, untuk implementasi intervensi batuk efektif dan nafas efektif telah selesai. Mohon maaf jika ada salah kata dan perbuatan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.